Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Gatho cia mwanya mwiroreri witwa Just Kenya TV ori githini wa ceceni ino njitikiria gunyitio ngeni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe mara marakihanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na hari ukiri mwiroreri ngwire happy Madaraka Day ni tondu ni muthenya munene ningi kuria mwena wa Facebook ni undu mundu gwitwo Nyce Wanjeri o uria ni actress thiini wa vipindi nyingi muno cia Gikuyu ni akinyite muthenya uyu ni undu wa gukorwo agisherekea birthday yake muthenya wa muthenya na kindu kinene kiria gitumite andu aingi muno makigege ni ati mundu gwitwo Nyce Wanjeri ni akinyite una akenditheria birthday yake na gakorwo akirekereria kabisha karia gatumite andu aingi muno makiage kana matikage cia kwaria ni undu kabisha gaka andu aingi marakiuga atiriri kabisha gaka ni kahana kamwana kana kanini gaka mwana no ti gaka iritu na undu uyu ni ugitumite andu aingi muno makikiarie kure mwena wa Facebook na oguo tu ni ati Nyce Wanjeri ni akinyite na gakorwo akienditheria happy birthday na gakiuga atiriri thank you God for another year. This new year I ask for your wisdom, good health. Usisahau mfuko yangu Mungu. I will say it like David, from the time I was a child till now I have not seen you forsaking me. Happy birthday to me. I am proud of the woman I am becoming. Reure kabisha gaka mwiroreri karia gagitumite andu aingi muno makiarie magakiuga ati ni gakihana kamwana tari mundu gwitwo Moses Kiki ni okitaka kuuga atiriri kitambo karibu kae kaboy Nyce Wanjeri si bure tabia zingine unakuanga nazo ogeo gwitwo Savana baby shop akakiuga happy birthday Nyce Wanjeri, may God bless you your day today and all the years ahead of you, may God answer all your prayers according to the desires of your hearts. Tamodogo yugo gwitwo Rosemary Ribiru akokaka kuuga happy birthday to you girl in many more of God's blessing. Ogiogoko akakiuga ageto Kenyan Oxygen akakiuga kama ulikuwa unataka kuwa boy si ungesema mapema lakini uko cute ni ati ne makiboigerire mundu gwitwo Nyce Wanjeri makiuga ati afataire kafa agiare ka boy ni tondu kabisha gaka rekakionanithetie ahana taka boy kanini. Wewe ukiuga ata jera thini wa comment section okay mwendithageria happy birthday njega muthenya uyu wa happy Madaraka Day.